Xeeb laus, koj hais li ntawd hnub no kuv tuaj, yog li koj muaj hauj lwm dab tsi yuav muab tso rau kuv ua ces koj ho coj kuv mus taw hauj lwm kuv thiaj paub mus ua. Ub, me tub Pheej, es koj twb tuaj lawm los? Zoo os, koj twb tuaj lawm ces koj tsij zaum ntawm ko, cia ib pliag no es kuv mam li coj koj mus rau puag nraum tej nawb. Aw, ua li os txiv xeev laus. Koj niam, tus me tub uas hnub kuv hais rau koj es kuv mus hais nws ces yog tus no, tus uas tsis muaj niam muaj txiv. Yog li ntawd kuv mus hais nws ces hnub no nws cia li tuaj, es kuv yuav coj nws mus nyob rau puag nraum tej, mus saib qaib saib npua, mus zov nyuj zov twm nyob rau puag nraum tej ntawd nawb. Es koj ua niam, koj tshuav ntau los xaws ob ce khaub ncaws rau me tub Pheej es kuv yuav coj nws mus nyob rau nraum tej, es nws thiaj pab wb zov wb tej nyuj tej twm os, thiab zov tej tsiaj tej txhu os koj niam. Koj txiv, tus me tub koj coj los no nws kuj ntxim hlub kawg li os. Koj txiv, yog hais tias nws twb tuaj txog lawm ces koj cia vauv coj nws mus nram teb ua ntej, es kuv twb npaj tsis tau laib dab tsi rau nws, es hnub puav kuv npaj laib khaub ncaws hnav, khoom noj khoom haus ces wb mam li xa lawv qab mus rau nws nyob nram teb os. Aw, ua li mas koj niam, yog koj ho npaj tsis tau txawm peem los cia hnub puav npaj tau no los wb mam li xa lawv qab mus rau me tub. Me tub, koj lub npe hu li cas os? Niam xeev laus, kuv lub npe hu ua Tub Pheej no. Ua li os me tub, koj lub npe hu ua me Tub Pheej los yeej zoo kawg li lawm os. Es hnub no koj mus ua ntej lawm nram teb, es kuv npaj tsis tau khoom noj khoom haus rau koj ces hnub puav es yog kuv npaj tau no, txiv xeev laus wb mam li xa tuaj rau koj nawb. Me Tub Pheej, txawm hais tias koj tsis muaj niam thiab muaj txiv los koj los nrog wb nyob es wb mam li hlub koj. Aw, ua li os niam xeev laus, kuv cia siab hais tias nyaj txiv xeev laus neb ho xav pom kuv ces kuv ho los nrog neb nyob, neb ho pub mov rau kuv noj thiab, kuv mam li los pab neb tu tej tsiaj tej txhu los nrog neb nyob mus lawm yav tom ntej, es tsuas neb hlub kuv xwb ces kuv zoo siab lawm os. Npawg Pheej, hnub no kuv coj koj mus nraum teb os. Aw, ua li os. Me tub Pheej, hnub no koj mus ua ntej nram teb nawb. Hnub no kuv tus me vauv coj koj mus ua ntej nram teb. Kuv nyob hnub puav npaj tau txawm peem ces puav khaub ncaws no los niam xeev laus wb tuaj saib liaj saib teb ces wb mam li nqa tuaj rau koj tau hnav os. Aw, ua li os txiv xeev laus, kuv ces tau li cas los lam hnav li ntawd xwb os. Npawg Pheej, ces wb mus. Kuv niam, yog li ces vauv peb mus pem teb los, es wb mam li coj tus me tub no pais seb nws nyob li cas es wb mam rov qab los. Ua li os me ntxhais, hnub no me vauv neb coj me tub Pheej mus lawm pem teb es nws thiaj paub hais tias nws nyob muaj chaw lawm es neb mam rov qab los, es yog hais tias peb npaj tau dab tsi los koj txiv wb mam li xa lawv qab os. Npawg Pheej, koj lub neej txom txom nyem, txiv xeev laus ho pom zoo rau koj, es txiv xeev laus ho coj koj los nrog txiv xeev laus nyob es zov nyuj zov twm los yog ib qho zoo mas los. Yav thaum ub es kuv niam kuv txiv lawv los lawv kuj tuag tag huv tib si lawm, es txiv xeev laus coj kuv puag thaum kuv tseem yau yau los nrog txiv xeev laus nyob, es yog li ntawd kuv twb los loj tiav hluas zoo li no lawm. Es yog li no, yav tag dhau los lawm kuv kuj nyob ntawm lub tsev no, kuv kuj tuaj zov cov nyuj cov twm no. Es yog li ntawd, yus ua tau ib tug neeg zoo lawm ces txiv xeev laus lawv thiaj li pom tau hais tias yus muaj qhov zoo, ces txiv xeev laus thiaj li muab nej tus ntxhais rau kuv yuav. Yog li no kuv kuj nyuam qhuav yuav Kab tau tsis ntev no xwb. Yav tag dhau los lawm kuv kuj nyob tom liaj tom teb no nkaus xwb os los. Es hnub no es kuv coj koj tuaj txog ntawm lub tsev ntawm no lawm ces cov nyuj cov twm cov tsiaj cov txhu ces nyob rau sab pem lawm. Es koj nyob nawb, wb coj koj tuaj txog ntawm no lawm ces pom vaj pom tsev nyob rau ntawm no lawm ces koj nyob koj hnub puav es yog hais tias txiv xeev laus nkawd ho npaj tau li cas no los nkawd tuaj saib koj no los wb mam rov qab nrog nkawd tuaj. Aw, zoo mas npawg Choj, twb yog muaj hmoo kawg txiv xeev laus ho coj kuv los nyob es ho tau tuaj zov txiv xeev laus cov tsiaj cov txhu zov liaj zov teb los kuv yeej txaus siab kawg. Es kuv nyob kuv tom no xwb los yeej tsis ua li cas li os. Neb twb coj kuv tuaj txog pom liaj pom teb ntawm no lawm ces neb rov qab mus tsev li. Lwm hnub muaj sij hawm no los koj ho rov qab tuaj tom teb no tuaj saib kuv thiab npawg Choj. Aw, ua li os npawg Pheej, txhob tu siab os. Kuv paub hais tias koj thiab kuv wb txom nyem ib yam nkaus xwb los, wb ob leeg puav leej yog tub ntsuag xwb ces tsis muaj niam muaj txiv, nrog luag nyob los yeej zoo kawg os. Es koj kav tsij nyob nawb, txhob ntshai dab tsi os, tom tej no yeej tsis muaj dab tsi li os. Yog li ntawd ces wb tuaj twb yuav tsaus ntuj thiab ces wb rov qab lawm os. Es mam nyob es mam pw koj nawb. Tub Pheej, wb twb xa koj tuaj txog ntawm tsev no lawm ces koj mam li nyob nawb. Es twb yuav tsaus ntuj thiab ces wb yuav rov qab mus tsev os. Es mus hnub puav yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho npaj tau dab tsi es yuav mus xa tuaj rau koj, es yog hais tias nkawd tuaj los wb mam li rov qab nrog nkawd tuaj saib koj dua. Es koj nyob no tsis txhob ntshai dab tsi, nyaj yuav tsis muaj dab tsi os nawb. Npawg, yog li ntawd ces koj nyob es wb rov qab mus tsev lawm os, twb yuav tsaus ntuj thiab ces wb mus lwm hnub wb mam tuaj. Tub Pheej, yog li ntawd ces wb rov qab mus tsev lawm os. Aw, ua li os, yog li tsam no twb yuav tsaus ntuj thiab ces nej kav tsij mus, kuv mam nyob kuv los yeej tsis ua cas li os. Ab, hnub no ces yus twb tuaj nrog txiv xeev laus nyob lawm ces yus lub neej txom txom nyem ces yus lam ua ib siab nrog txiv xeev laus nyob, pab txiv xeev laus zov nyuj zov twm zov liaj zov teb xwb ces yog ib qho zoo kawg li lawm os. Es yus twb muaj lub chaw nyob lawm, kuv niam thiab kuv txiv, hnub no nej tus tub ntsuag twb los nrog txiv xeev laus nyob lawm os, es nej txhob txhawj txog kuv nawb. Es kuv twb muaj chaw nyob lawm ces kuv ua ib siab nrog txiv xeev laus nyob mus, saib puas muaj ib hnub twg es kuv rov qab mus caum kuv zaj npau suav. Ab, ua li cas txij hnub uas kuv los nrog txiv xeev laus nkawd nyob, es nkawd ho coj kuv tuaj nyob rau ntawm lub tsev teb ntawm no ces ua cas kuv pw ntuj teb tag hmo, kuv pheej ua npau suav txog hais tias muaj ib niam txiv noog nrog tau ob tug me nyuam es tau poob kub hnyiab lawm no, es yog ua li cas kuv twb tsis tau mus hlawv tej roob nqeeb roob tauj, twb tsis tau mus hlawv qhov twg kub hnyiab li, ua cas kuv pheej ua zaj npau suav zoo li no? Es yog muaj dab tsi tiag, cas kuv yuav tsis to taub hais tias yog yam dab tsi li os? Txiv xeev laus, niam xeev laus, neb tuaj los? Aw, wb tuaj me tub Pheej, es twb tau ntau hnub lawm es koj tuaj nyob nram teb no, es koj puas xav nyob thiab os? Ua, txiv xeev laus, qhov twg los yeej yog tsev ib yam nkaus li xwb os. Kuv nyob nram teb no los yeej tau kawg, tsis ua li cas li os. Nram tej no los yeej ib yam li pem tsev thiab xwb os. Me tub Pheej, twb tau ntev hnub lawm es wb tsis tau tuaj saib koj. Es hnub no txiv xeev laus wb tuaj saib koj tsis muaj dab tsi os. Hnub no kuv tsuas yog txawm tau ob peb ce khaub ncaws tuaj rau koj thiab ntim ib qho txhuv tuaj rau koj hnyiab me ntsis zaub noj nyob hauv no xwb. Es yog hais tias koj nyob pem no tsis muaj mov noj ces koj mam los ev lawm nram tsev nawb. Es yog hais tias nyob es ho nrhiav tsis tau zaub noj ces twb muaj qaib muaj os nyob nram cooj, es kav tsij mus txhom los tua koj noj. Es tsis txhob ntshai hais tias ib tsam yog txiv xeev laus wb li es noj tag wb yuav cem os me tub. Wb tsis cem os nawb, twb yog khwv khwv thiaj li pub tau yog li ntawd. Yog hais tias xav noj tus twg ces kav tsij mus txhom los tua koj noj nawb. Ua tsaug niam xeev laus, khaub ncaws ces tau li cas los kuv lam hnav li ntawd xwb os, yeej tsis ua cas li os. Zaub noj zaub ntxuag pem teb no ces yeej muaj ntau ntau li os, nej txhob txhawj kuv nawb. Kuv mam li mus nrhiav kuv noj dab tsi los yeej noj tau tag nrho li os. Me tub Pheej, tsis txhob xav ntau ntau os, koj twb los nrog wb nyob lawm, ces koj twb zoo li wb tej me tub me nyuam lawm os. Muaj dab tsi xav tau thiab koj nyiam yam dab tsi los muaj txiv xeev laus wb lawm, es koj hais wb mam li nrhiav rau koj nawb. Koj txiv, ntev ntev lawm wb mam li tuaj txog ib zaug, ces hnub no wb mus ncig saib liaj saib teb thiab wb mus lawm nraum tshav tsiaj es wb mus saib tej tsiaj tag wb los, es peb mam li mus tsev os. Me ntxhais, koj txiv wb yuav mus deb deb es koj mus tsis taus ces koj nrog me tub Pheej nyob twj ywm hauv no nawb, es koj txiv wb mus ncig liaj ncig teb los txog peb mam li mus tsev os. Ua li mas koj niam, twb tuaj lawm ces wb yuav tau mus ncig tej ntug liaj ntug teb, mus saib tej liaj tej teb thiab. Wb yuav mus rau puag nraum tshav mus saib tsiaj. Yuav tsaus ntuj coj wb los peb sawv daws mam mus tsev os. Me ntxhais, koj niam wb yuav mus deb deb rau puag nraum ub, koj mus tsis taus ces koj nyob twj ywm no nrog Tub Pheej nyob nram tsev no nawb. Koj niam wb mus yuav tsaus ntuj, koj niam wb los tso peb mam li mus tsev os. Me Tub Pheej, yog li hnub no koj niam xeev laus wb yuav mus saib tsiaj puag nraum tshav, me ntxhais Ntxawm tuaj txog no ces cia nws nrog koj nyob, wb mus ib pliag yuav tsaus ntuj wb los peb mam li mus tsev os. Aw, ua li os txiv xeev laus, neb kav tsij mus neb mas es cia neb tus ntxhais nrog kuv nyob los yeej tau kawg os. Koj txiv, lig lig lawm ces wb mus. Ntxawm, txiv xeev laus thiab niam xeev laus twb mus lawm ces kuv coj koj mus saib nplej thiab saib pob kws tim tej ntug teb os, thiab mus saib puas muaj dib rau koj noj. Ntxawm, hnub no kuv coj koj mus ncig ntawm tej luag teb thiab mus saib tej teb nplej rau ub rau no ib hnub es puas sab koj? Ntxawm, es ob peb hnub kuv pom ib tsob txiv nyob rau puag tid siav siav lawm. Yog koj muaj sij hawm no ob peb hnub koj rov qab tuaj, kuv coj koj mus de tsob txiv puag tid rau koj noj yom. Ntxawm, koj puas pom cov npauj npaim ntawd ya tau coob kawg nkaus li os? Koj puas paub hais tias tus twg yog tus niam tus twg yog tus txiv? Es yog li ntawd, cov npauj npaim no sis muaj txij muaj nkawm, yog ib hnub no ces nws ya tuaj mus nrhiav noj ces sawv daws tuaj ua ke, tiam sis yog rov qab mus tsev, mus pw tim tej qab nplooj tsawb, yog pw tim tej qab ntoo, ces nyias kuj muaj nyias ib khub, nyias khub coj nyias tus rov qab mus pw rau ntawm nyias qhov chaw hos. Es koj puas ntseeg hais tias tej me kab npauj npaim no ho muaj txij muaj nkawm thiab mas? Ntxawm, kuv tsis paub hais tias koj yuav tuaj hnub no no es, nag hmo kuv mus nuv tau ib co ntses ntxim qab kawg nkaus li os, tiam sis kuv twb muab ua noj tag lawm. Yog hais tias kuv paub hais tias koj yuav tuaj hnub no ntshe kuv twb tseg ib co rau koj tuaj es koj thiaj tau noj. Ntxawm, ua cas kuv hais lus rau koj es koj pheej tsis teb kuv li os? Es puas yog koj tsis nyiam kuv qhov twg los yog koj ntxub kuv? Tub Pheej, tos kuv ho tsis kam hais lus rau ib tug twg li los kuv yeej muaj kuv ib txoj kev chim nyob rau hauv kuv lub siab. Tub Pheej, txawm koj yuav hais zoo npaum twg los kuv yeej tsis teb koj li os, vim rau qhov hais tias koj tsis yog kuv tus txij nkawm nyob rau hauv kuv txoj kev npau suav. Tub Pheej, kuv tus txij nkawm wb tau cog lus cia nyob rau tiam tag dhau los lawm hais tias cia wb los ua neeg nyob hauv ntiaj teb es wb los sib nrhiav tau, ces kuv mam li qhib kuv lub qhov ncauj hais lus rau nws. Txawm nws yuav yog neeg muaj thiab pluag los tsuas yog nws piav tau cov lus uas wb tau cog cia nyob rau tiam tag dhau los, ces nws yeej yog kuv tug. Ntxawm, koj xav li cas es koj ho tu tu siab os? Puas yog kuv hais tau tej yam lus qhov twg tsis haum koj siab es koj thiaj li tu siab li ko? Me Tub Pheej, kuv tus me ntxhais ntawm koj yeej ib txwm tsis kam hais lus rau leej twg puag thaum me los txog tas li no lawm os. Wb ua niam ua txiv los nws twb tsis kam hais rau wb, tab sis peb hais dab tsi los nws yeej paub tag. Peb kom nws hais ces nws tsis kam hais xwb, tsis paub hais tias yog tim dab tsi es nws thiaj li tsis hais os. Ua los niam xeev laus, es kuv tsis paub hais tias Ntxawm tsis kam hais lus no, tau kuv hais rau nws los nws yeej tsis kam teb kuv li. Es kuv xav tias ntshe yog kuv tsis txawj hais lus los yog ua cas nws tsis kam teb kuv no xwb os. Tsis ua cas. Me ntxhais, los peb yuav mus tsev os, tsam no twb yuav tsaus ntuj lawm, ib tsam peb mus tsis txog tsev na. Me Tub Pheej, peb twb tuaj ib hnub no yuav tsaus ntuj thiab ces peb yuav rov qab mus tsev, koj mam nyob nawb. Koj nyob es hnub puav kuv ho mam rov qab tuaj saib koj. Aw, ua li os txiv xeev laus, ces neb mam mus. Ntxawm, koj mus ob peb hnub koj tuaj, kuv mam coj koj mus de txiv puag tim nawb. Ua li cas Tub Pheej txawj hais lus ua luaj ne? Tsis yog nws yog kuv tus txij tus nkawm tiam tag dhau los ho? Ua li cas kuv mloog nws cov lus tag zoo nkaus li nws nyob hauv kuv txoj kev npau suav? Ua li cas nws niam paub hais tias tej npauj npaim niam muaj txij muaj nkawm no ne? Ua li cas kuv ho qhib tsis tau kuv lub qhov ncauj hais kom Tub Pheej piav ib zaj dab neeg rau kuv mloog ne? Ua cas kuv los txog tsev es kuv pw los kuv xav txog Tub Pheej cov lus, ho kuv sawv los kuv pheej xav txog Tub Pheej cov lus Tub Pheej tau hais li ntawd ne? Cia ob peb hnub kuv sim rov qab mus pub pem teb soj Tub Pheej hais tias Tub Pheej yuav coj kuv mus ua si no, seb Tub Pheej puas hais lwm yam li cas rau kuv ntxiv os. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg cov niam cov txiv. Hnub no kuv muaj daim yeeb yaj kiab muaj lub npe hais tias Wb zaj dab neeg. Kuv muab coj los ua ib daim yeeb yaj kiab luam tawm ua video, tso tawm ua xam lim Hmoob tso rau peb sawv daws tau saib ua ke. Nyob raws li ntawm Wb zaj dab neeg no, daim ob kuv thiaj yuav ua los xaus li no. Caw sawv daws npaj saib nyob rau daim peb tom ntej no. Yog li ntawd, nkawd muaj kev chim siab yog vim li cas? Tus leej niam mas tsis to taub txog tus leej txiv txoj me kev khwv uas mus nrhiav noj nrhiav haus rau nruab zoov nruab tsuag. Tus leej txiv khwv khwv tas zog es txog thaum kawg tus leej txiv thiaj li mus poob zoov lawm. Tus niam hais tias tus txiv siab phem, yog li ntawd cov niam yeej tsis tshua to taub rau cov txiv pej tsawg. Ces yog li no, kuv thiaj li muab daim yeeb yaj kiab nim no los yog zaj dab neeg no coj los ua ib zaj piv txwv pub rau cov niam los yog cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus. Yog leej twg muaj lub neej zoo li no, ces nej saib daim clip video no ces nej yuav to taub txog hais tias tus leej txiv txoj kev khwv yog khwv npaum li cas. Es caw nej cov ua niam ua txiv kwv tij neej tsa cov nkauj cov muam nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj, nej ho nrog kuv soj qab taug lw nyob rau daim clip video los yog xam lim Hmoob daim peb tom ntej no, es kuv yuav muab ua tawm sai sai pub rau peb sawv daws tau saib ua ke. Sawv daws nyob zoo.